Ha fleet hiton Tacloban, may-ada ngay-an inin hira sinisiring Junior Information and Communication Unit. Oy, maupay it sugad hini. Sana, ano, diri na naton hira pagkikinadtuon. Ano, inin iga-update kita, tatagan kita it ira mga bulletin, labi na iton ira dida mga kampanya, performance, information dissemination, kay waray na iba nga pinakamaupay, kundi sayod hiton mga bagay-bagay, kay para magin kabulig hiton mga katawhan ha hul-os nga pagpatuman hiton mga programa. Pero sige, dida ini nga baga, oo, ira kampanya, ano an maupay nga igpapaangbit nga impormasyon, pamatian ta an report. Aksyon Radyo Patrol Field Report. Yana nga oras, kasangkayan, Ate Louie, aton kakimangraw iton Junior Information Communication Unit didi ha Fishery Law Enforcement Team han Tacloban, pinaagi kan Dominador D. Espinosa III, kay may-ada competition nga pagbubuhaton ini nga pamilwit. An una, ginbuhat na gihapon han Tacloban, I just don't know kon ikapira ini ka tuig nga competition nga pagbubuhaton didi ha syudad Tacloban. San-o ini? Baraon naton didi iton aton igkakahimangraw yana, hi Sir Dominador Espinosa III. Sir, maupay nga aga, DYV Lacson Radyo, Presyong Bulig Program. Maupay nga aga iyo, sir. Okay. Sige. Sir, san-o ini nga competition bubuhaton? Bubuhaton ini yana nga June 20, 2026. Didi ha Magsaysay Boulevard, assembly time naton, 5 o'clock. Oh. Okay, sir. Nakakuan ka, naka-earphone? Siguro diri na la earphone kay baga kuan, inin tipli nim boses. Sige, sige. Oh, ayaw na pag-earphone, diretso na la. Okay. So, otro naton. Sir, san-o adto? San-o ngan diin an venue? Hello, hello, sir. Okay na, okay na, sir. San-o? Okay. O, san-o ito? Yana, oo, yana ini na June 20, 2026. Didi ha Magsaysay Boulevard, it aton venue. It assembly time namon is 5 o'clock in the morning. Okay. Ano an hingyap ini nga fishing competition ba ini? Itawag ini? Yes, sir. Oo. Fishing competition. Forecasting ini na category. Oo. Ini, adi la ini ha ligid iton dagat bubuhaton. Ano an panuyo ini nga fishing competition nga bubuhat, may kalabtan an pagtigama fish ta ha Tacloban? Ano panuyo ini? It panuyo ini, sir, para hiton responsible fishing hiton mga aton mga competitors. So, dinhi, i-elaborate naton na la, ano, sir, ano? Oh, sige, sige. Ini, para hiton responsibilidad hiton mga purupangawil naton na maaram hira kun ano't dapat protektaran, ano't dapat kuhaon na isda, may sukol kasi ito niya isda. So, for ini, for 5 inches below, diri ni niya pwede kuhaon. Eh, para liwat ini hiya, oo, bubuhian ini hiya, eh, para liwat dumako. Okay. Ano nga isda pwede kawilon? Pwede la kawil. Oh, sir, iton, sir, na la ta aton kukuanon, iton diri na la pwede. Oh, sige, sige. Kawilon, oo. So, may-ada ha mechanics, it mga diri pwede ini ma-consider na game fish, amo an squid. Okay. Tapos an, oo, an mulmul or parrot fish, diri gihapon ito niya pwede kay endangered ini hiya, ngan labi na protected ini hiya na kuan na species. Tapos stingray, pagi. Okay. Pagi. Ngan hin kuan, ini jellyfish. Amo la, sir. Jellyfish. Labot la hito, oo, labot la hito na mga isda, an iba pwede na madakop as long pasok hiya ha sukol. 5 inches ngadto igbaw, amo la pwede dakpon. Ay, oh. Takay kon masibad iton gudti, below 5 inches or an pinangaranan mo nga isda, kon masibad ito, kay di man kay ito maaram kamo pagsibad. Bubuhian. Bubuhian ito, sir. Oo. Okay, ayun. Para liwat ito niya dumako. An sunod na mga adlaw, pwede na liwat ito niya ini makuha or kaunon, as long na dako na hiya. Hin-o an pwede umapi hini nga competition? Ano an mga panguna nga patakaran hini? An pwede umapi hini an mga anglers ha bug-os na rehiyon. From Open. Samar to Leyte. Oo. Diri la taga Tacloban. Oo. May-ada kita 350 anglers na ma-compete yana. So, from now, oo, from now, gin-close na ini naton kay sobrado na gud hiya. Diri naton ma-accommodate na ngatanan tungod han kadamo. Okay. Pira it premyo? An premyo hini, sir, is an magcha-champion is 20,000 pesos. An magiging first runner-up is 15,000 pesos. Third runner-up is 10,000 pesos, sir. Plus mga consolation prizes, sugad han mga fishing lures, fishing lines, and iba-iba pa. Tanan ito nga maapi. Tanan ini na maapi, sir. Kadamo ito nga taragan niyo. 350. Duro na niya. Oh, ini parehas la, sir, han last year. Okay. Bali, pinakadako ay nga sibad. Oo, an pinakadako ha timbang amo an magdadaog, an mako-consider na champion. Okay. Ano an ginlalaom nga benepisyo han competition ini ha mga mangingisda ngan ha komunidad? First of all, sir, an camaraderie. Iton pag-urusa han mga anglers dinhi ha bug-os na rehiyon. Oo. Puro pangawil. Oo. Dinhi naton nasasarabutan kon paano protektaran an aton kadagatan ngan han aton mga marine resources. Balik. Para liwat ha kuan, ini ha aton, ha future na magtiarabot na mga kuan, panahon, damo an aton makukuha na mga isda na diri na-exploit hin mga illegal na mga aktibidades. Ano it paon hini? An paon hini, sir, is artificial lure. An mga plastic ini? Mga plastic ini, yes, sir. Oo. Okay. Bagan bilwit ini o ano ini, an bisan ano an klaseng bilwit? As long, sir, ini nagamit an angler hin rod ngan hin reel, bisan ano an gamiton na kuan, na artificial bait, as long na diri hiya bait and wait or paon na kuan, isda or buhi na pasayan. Artificial bait la po ini, waray na iba. Oh, diri pwede an mga isda nga gudti. Oo, mga pasayan, diri pwede. Tinapay, pwede. Diri po. Okay. Okay. Po, ti paano masisiguro nga an fishing competition diri makakaapektar ha conservation ha karikohan ha dagat? Aw, diri ini makakaapekto han kuan ini, han negative na paagi han kadagatan. Kay ano, first thing of all, sir, ini na aton lure, it nakukuha hini an mga dagko la na mga isda. So, na-specified nimo kun ano an dapat kuhaon la. So, if ever gutiay an isda, ibabalik nimo para liwat hira magpadako. An nadadakop na dako, amo it aton magagamit liwat para ha mga pamilya. Okay. So, amo it tinatawag na responsible fishing. Okay. Siguro, ano an mga klaseng isda? Okay, na-mention naman nimo mga klaseng isda. Oo. Kuan na gani kita, ano an mga legal nga gamit la nga pwede gamiton ha mga maapi? An legal la na magagamit ha kuan, ha aton competition is rod, ngan hin reel, ngan hin line. An hand line, or an tangsi, higot la, tangsi. Oo, ngan hin bait, diri iton pwede gamiton. As long an angler, may-ada hiya tulo ka rod na dara, pero usa la an iya gagamiton. An iba, extra la, if ever mautod, mabari, may-ada niya extra na gagamiton. Pero kon sabay na gagamiton, diri gud talaga pwede iton. Oo, usa la dapat. Oo. Ti paano la it mababantayan para malaki an paggamit illegal nga pamaagi han pangisda samtang ibubuhat an competition? Sir, ini an mga angler, aware iton hira han mga illegal na pamaagi hin mga pangisda. Labi na, ini hira na mga angler, amo liwat ini hira an nag-i-inform ha fleet kon may mga illegal na aktibidades na natatabo sakob han Tacloban City waters. Okay. So, oo. Ano liwat, so, nadikitan, oh, sige, sige, padayon, sir. Oh, sige, sige. So, if ever, dinhi ha Tacloban, may nakikita, nare-report iton ngadi ha fleet office. Bahin naman an law enforcement, ano an mga pagsupak ha balaod nga pangisda nga iyo namomonitor ha Tacloban ha pagyana? Yana, sir? Oo. Oh. So far, yana, an ini problema la yana. Iton mga gudtihay naton na mga mangarisda naapektuhan hini na mga illegal na aktibidades. Pareho san hulbutan. Ini kon naabtan hira didto ha lawod, nahaharanian hira, na-exploit hira, kay aada man ha tungod nira nangangawi. So, nawawarayan hira hin dakop. Ano, so, sir, liwat para madadakop nga nagamit illegal nga pamaagi hin pangisda? Depende, ano? Ano, sir? Mga kuan, sirot ba? Mga sanction? Depende kon ano klase. Depende, sir. Depende, sir. Labi na it hulbutan, sir, kay total ban na gud ito, no? So, madakop ngani iton hira, mapripriso pa hira, makakakuan pa hira hin dako na multa. So, amo gud talaga ito, kuan iton first na problema iton Tacloban, iton sugad na pangisda. Ipinain competition, ti paano niyo mapapasarang an responsable nga pangisda publiko? Na-mention na nimo ano kanina? Oo, opo, sir. Oo, na-mention na. Bahin naman an pista ngan turismo, ti paano makakabulig an fishing competition ha pagpakusog han turismo ngan kapanginabuhi ha Tacloban? Sir, ini dako hin duro iton epekto, labi na iton mga diri taga dinhi aton. Pananglitan kon makadi hira ha Tacloban, mabisita hira. So, mamimiling hira hin mga sakayan. So, an first na mga makakabenepisyo hini, iton mga aton mga parag, ano, puro pangisda. Siyempre, pagkadi nira, maplite hira hin sakayan, including an boatman, may-ada gihapon. So, every day, kon sugad hini na makadi may-ada kita mga bisita, magkakaada hin income an aton mga mangingisda. Ayun. Ano iyo ginalauman nga, o ngadi naman kita han kuan, ngadi naman kita hiton mensahe nimo para pangisda ngan publiko para mapabilin an inin permanente karikohan samtang nakikiparte kita ha mga aktibidad ha piyesta. Karikohan ha dagat pa. Oo. An akon la masisiring, i-conserve naton aton kadagatan kay para ini naton mga anak ngan mga apo, kon diri naton ini maproprotektaran niyan, yana, waray na naton makukuha ha sunod na mga panahon. So, it pwede gud buhaton na protektaran gud ini, aton tagan hin panahon, kon ano an mga pinagbabawal, masunod ini. Ngan, ano usa pa, pagbulig gud han aton kuan, law enforcement, na mapugngan ini yana mga illegal na mga panagat dinhi ha Tacloban. By the way, pira ka oras ini, it competition? Whole day ini, sir. Whole day. Di man basta-basta makasibad, ano? Oo, oo, oo. May-ada ini iya la, kuan, time limit. Pag-abot sa alas 4, dapat adto na hira venue para ma-record na an mga isda na ira mga nadakop. O, kumbaga, bisan pira it ira madakop, pinakadako, amo it iko-compete. Yes, sir. Amo la it ig-entry. An pinakadako gud nira talaga nadakop, amo la it ira ig-entry. Babantayan niyo ini kay bangin pumalit didto ha Guiuan. Yes, sir. Yes, sir. Nakadako. May-ada kita it aton mga taga-PLET na mga enforcer, amo ini hira iton mga marshal liwat. Okay. It dakop ikakain man? It dakop, sir, ini i-present ito didto venue. Tapos an mga diri na kuan, diri na pasok ha entry, pwede liwat ito nira dad-on. Ah, okay. So, ibibilin dida iyo it dakop? Ha? Ibibilin dida iyo it dakop? Oo, ibibilin didi amon for the record. And then, after hiton competition, ipapadara liwat ha ira. Ikapira na ka tuig ini nga ibubuhat ha Tacloban? Ikaupat na ini, sir. Ikaupat. Hin-o it sponsor? City government, City government. Okay. An dakop ngay-an, otro ta, an dakop ibabalik ha ira? Oo, an dakop ibabalik ha ira after hiton tournament. Okay, an diri ikakada iyo? Oo, diri. Aw, ira gihap, kumbaga, doble. Oo, ira na ito, sir. Kay ira ito nadakop, ira gihap iton privilege dad-on. Ah, okay. So, hunahuna ko ikakada na la iyo tutulaon. Diri. Oo, diri gihap. Ano na, nakada ka na adto an competition? Oo, opo. Ano pinakadako? Ikaupat naman ini. An last, an previous na competition, may-ada nakadakop hin queenfish or tinatawag dinhi lari. Ah, lari. Nag-abot ini hiya hin 0.75 grams. Lari, an baga lahing ini nga dagko. Oh, oo, oo, kusog, oo. May mga gat nakadakop? May-ada nakadakop hin mga gat na taga-Tacloban, pero unfortunately, waray niya ka-record, waray pa niya ka-video, so ini na-disqualified hiya. Okay. Sayang ngani, adto kaya pinakadako adto. Open ngay-an ini, open nga competition ngan an nakadaog han una, pwede pa? Yana? Yes, sir. Oh, an nakadaog naton last year is from Hernani, Eastern Samar. Ma-compete kuno hira otro. Oh, yana. Yana na tuig. Sarado na, bay, may kumada pa iyo, sarado na yana. Oh, sarado na po. 350. Kakan-o la nagtikang an iyo kuan, registration? Ini last month pa. Ah, okay. So, puno na yana. Oo, oo. Oh, sige, sir. Thank you iton oras ginhatag mo DYV Radyo. Thank you po. Thank you, sir. Okay. Oh, thank you po. Mga kasangkayan, Dominador Espinosa III iton Junior Information and Communications Unit ha Fishery Law Enforcement Team ha Tacloban, aton ginkapangraw. Presyong Bulig, Jimmy Angay Angay.